Lɛemri, ɣer ɣef Rejdali, ad nɛiwed tijditin, ha-t-an tura ad ḥaca, war nemmet ḥaca lmut. Kulci yettuɛawed. Terɣa tzemrin n lejdud, tazemmurt-agi terɣa, tazemmurt n lejdud. Lameɛna ad nɛiwed tazemmurt tajdidt, ad d-nmettel tazemmurt-agi. Leɛnaya f wid d-iqqimen kan, ad irḥem Ṛebbi wid yemmuten, ad ten-irḥem Ṛebbi merra, ṣṣber i imawlan-nsen s lǧemla, am win yemmuten s tmes, am win yemmuten s Covid. Nekkni tamurt n Leqbayel mazal ad tt-id-neḥyu, ad teẓẓu, ad d-tuɣal am zik-nni, neɣ ad tif zik-nni. Acu? Lemɛawna, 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 tadukli. Ẓer amek i terɣa, ma yeqreḥ ṣwaya. Ẓer kan ay essentiel ur terɣa ara teqbaylit yellan daxel teqbayliyin. Kullec ad d-iɛiwed, kullec ad d-yuɣal. Ferḥemt a tiqbayliyin, mazal ad d-teḥya tmurt. Ncallah. Kkremt ad txedmemt am urgaz am tmeṭṭut. Ilaq ad nezreɛ l'espoir akk deg, ad nezreɛ akk l'espoir belli nezmer tamurt n Leqbayel, xas akka terɣa, mais taqbaylit-nni yettɛicin deg-neɣ ur terɣa ara. Aseggas ɛamayen ad tuɣal akk. Ncallah ya Rebbi.